Ubawo uZamuxolo Sivuka ubefudula echitha isithukuthezi ngokwalusa umhlambi wakhe. Ukhutshwe kulo msebenzi wemihla ngemihla kukufika komdlalo weqonga othi kwelakhaya ngokwaziswa ngokusesikweni komkhulu nanjengoko isithethe sisitsho ezilalini. Baxelela abantu bebaninzi besesenkundleni. So utata waba ngomnye wabantu owathandayo into yoba angaba yiphathi yale program okanye yale drama ezawudlala. So baya kwii-auditions babexelela abantu babebaninzi but abanye abazange bayithathe serious. Kodwa utata yena wakwazi ukuyithathela kuye into yoba wazithemba. I think wazithemba ikakhulu waba ne-confident yoba yena angayenza ibe yimpumelelo. So ekuthini apha eLusikisiki izasincedisa kakhulu, especially thina siyilali yaseGoso Forest because imisebenzi inqabile. So abantwana bagqibela besitya inyawupe. Ubawo Sivuka ke uthi ubecinga ukuba ukuthabatha inxaxheba kwimidlalo yeqonga kufuna ulutsha nezifundiswa, kodwa ngoku ungumpondo zihlanjiwe nangona engafundanga nto ibhekelephi, indawo yakhe ngumxolelanisi kulo mdlalo. Ndibone le nto le inhliziyo encinci ayifuneki ngoba abantu abayigqibi ngokule nto ilihamba nexesha. Kanti nam ndisazomane ndimisa ndisenze wamhlolo kumele kuthiwa khathi kusho mpela. Ubone uba madoda otshonilanga apha. Hayi ndanyamezela, lafika ixesha lam ndaya nam hoyi. Neyam iqembu endandihamba nalo ke yaqonda ngokwesini sizenzayo. Hayi ndaqhuba kahle. Ndiyandibona nje amathuba bembalwa noko kuthiwe khathi ndabona ityeni kwenziwa ngcono leli qembu lam noba kwesinye isikhathi bendiphambili ndibona kodwa mna besendidlula apha emakhamereni. Inoba kuthiwe khathi kwaba bandilandelayo sho ukuthi mna bendirayithi. Umdidiyeli walo mdlalo uthi waphukunyiswa kukusoloko inkqenkqeza phambili iLusikisiki ngeziganeko zempatho gadalala ngakumanina. So by doing ke le nto apha emampondweni senzela ukufundisa nokusapota amaxhoba amaninzi azazi okokuba zeziphi izitephu bekumele okokuba bayazithatha ngento nokwenza le-GBV. Sinombono ke okanye sinethemba lokokuba ngokwenza kanje siyawuba nesizwe esibhetele. Zili13 iziqendu esele zishicilelwe. Umcelimngeni ngoku kukuvulelwa amasango koomabonakude nenkxaso yeqhosha elingenantunja khona ukuze bazalisekise iinjongo zalo mdlalo zokuhlanganisa imihlambi yalanayo kulo mmandla nakwiMpuma Koloni ngokubanzi. Kwizindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa Newsroom Africa, Tinguntsiki Noyiya eGoso Forest eLusikisiki.